Sam 78. Pathian leh a mite a sapphatna la. Ka mite aw, ka dan thu ah bil na doh unla, ka kam a thute ah na bil uh hon doh un. Gentehna thu in ka kam ka ding a, nidang lai a thugil gente ka gen khe ding. Huaite i bil un i za ua, i lungsim in leng i thei uhi. A piputen leng a hon hilh uhi. Huaite a tate uh laka i im kei ding ua, khang hong om ding kiangah Toupa phatna thu leh a hat dan leh a thillamdang pipi hih dante i hilh zaw ding uhi. Jakobte lakah thu theihsak a hih kipa, Israelte lakah dan a sepa, huaite i pipute kiangah thupiak in a pia a, amau huai thu a tate uh kiangah a theihsak ding un. Khang hong om ding naupang hong piang dingten a theihna ding un huaite a thou ua, a tate uh kiangah a hilh sawn zel uhi uh, a hilh sawn zel ding un. A lametna uh Pathian ah a koih ua, Pathian thilhihte a mangngilh louhna ding leh a thupiakte a zonna ding un. A pipute bang ua suan genhak leh helhat suan lungtang bawl diklou, Pathian laka lungsim ginomlou pu a a om louhna ding un. Ephraim suante galthuam a kithuam a, thalpeu tawi in kisual ni in a tai kei ua, Pathian thukhun a zui kei ua, dan a om leng a ut kei ua, a thilhihte a mangngilh ua, thillamdang a muhsakte toh a pipute uh mitmuh ah thillamdang pipi a hih zel a, Aigupta gam ah Zoan mun ah tuipi a khen hok a, amau a galkai sak a, tuite a hong kikhawm venvon bangin a khawlsak meuhmeuh hi. Sun chiangin meipi in a pia, zankhua in meikuang in leng a pi hi. Gamdai ah suangpite a kitamsak a, tuipi thukpi akipan bang mai in dawn ding tampi a pia hi. Suangpi akipan in luite a pawt sak a, tuite luipi bangin a luang khesak hi. Huchipipi in leng a tungah thil a hihkhial lailai ua, gamkeu ah tungnung pen tungah a hel uhi. A ngong thak uh a hihdam ding a, a nek ding un uh ngenin a lungtang uh un Toupa, Pathian a ze-et uhi. Ahi, Pathian kal in thu a gen ua, gamdai ah Pathian in dohkan a bawl khol thei diam maw? Ngai in, suangpi a sat a, tuite a hong kikhawng khoh khia a, a luite a piau a, a dim let a, an leng a pe thei lai diam maw? A mite adingin sa a bawl khol diam maw? A chi ua. Huchiin Toupan a na za a, a heh ta hi. Jakobte tungah mei a hong kuang khe ta a, Israelte tungah a hehna a hong suak ta ahi. Pathian a gingta kei ua, a hotdamna leng a muan louh ziak un. Himahleh tunglam vandumte thu a pia a, van kongkhakte a honsak a, a nek ding un a tung uah mana a zusak a, van buh a kiang uah a pia hi. Mihingten angel an a ne ua, vahna khopin a hon pia hi. Suahlam huihte van ah a nungsak a, a thilhihtheihna in simhuih a nungsak hi. A tung uah leivui bangin sa a zusak a, vasa khanei tuipi ah piaunel zah a giahna mun tak uah a kesak a, a omna buk kim uah. Huchiin a ne ua, a vah ngial ua, a lunggulh uh a kiang uah a pia hi. A ngong thakna uh a dai nai kei a, a an uh a kam uah a om lai a. Huchiin Pathian hehna a tung uah a tung a, mi hoihte uh a that a, Israel tangval telte a sat puk helhul hi. Huchiin leng thil a hihkhial lailai ua, thillamdang hihte a gingta tuan kei uh. Huaiziakin a damsung nite uh bangmahlou phetin a hih a mangsak a, a damsung kumte uh lauhna in a hihmangsak lai hi. Amaute thah chiangin amah a zong ua, a kik nawn ua, pilvangin Pathian a zong uhi. Pathian a suangpi uh ahi chih leh Pathian tungnungpen a tanpa uh a maitang phat ua, a lei un a kiangah zuauthu a gen uhi. A lungtang un amah lamah a dik kei a, thukhun ah lah a ginom sam kei uh. Himahleh aman, amah bel lainatna a dim ahih ziakin a thulimlouhna uh a ngaidam a, amau a hihmang kei hi. Ahi, tamveipi a hehna a la kik a, a thangpaihnate a tokthou nuam kei hi. Sa leltak ahih uh ging a thei gige a, huih kik nawnlou ding a mu nungzel bangin, gamdai ah a tungah hel mun in, gamkeu ah amah hih lungkham mun hi na tel uh e. A kihei kik nawn ua, Pathian a ze-et ua, Israelte mi siangthou a hihvui uhi. A khut a thei gige kei ua, melma laka humbit ni a thei gige sam kei uhi. Huchiin Aigupta gama a chiamtehnate a koih a, Zoan loubuk ah a thillamdangte hihte leng a koih a, a luipi uh sisan a suaksak a, a luite uh leng sisan a suaksak hi. Huchiin a dawn thei ta kei uhi. A lak uah thou tampi a sawl a, huaiin amau a ne khin a, ukeng leng a sawl a, huaiin amau a hihmangthang hi. A thilpoute uh leng lung kiangah a pia a, a sepgim gah uh khaupe kiangah a pia hi. A grep guite uh gialin a hihsia, a theipi kungte uh leng vukin a hihsia hi. A gantate uh gialpi kiangah a pia a, a ganhonte uh kek sa velvol kiangah a pia hi. A hehna thupiak a tung uah a khia a, thangpaihnate, lunghihlouhna mahmahte, mangbatnate, angel gilou a hehna adingin lampi a bawlsak a, a hinna uh sihna lakah a humbit kei a, a hinna uh hipi kiangah a pe zota hi. Aigupta gama ta masa tengteng a that a, Ham puanin ah a hatna ah gah masapente, himahleh belam bangin a mite a pi khia a, ganhon bangin gamdai ah a pi hi. Bittakin a pi a, huchiin bangmah lau kei ua, himahleh tuipi in a melmate uh a khuh ta hi. A mun siangthou gamgi a pi tunga, hiai tang a khut taklam a a lei, amau ah namte a delhkhia ua, amau khuate gouluah dingin a hawm a, a puaninte uah Israel namte a omsak hi. Himahleh Pathian tungnungpen a ze-et ua, a tungah a hel ua, a thu theihsakte a zui kei uh. Kihei nawnin a pipute uh bangin lepchiah takin a gamta zota ua, a thalpeu muanhuai lou bangin a paikawi uhi. A mun sangte un amah a hihheh ngal a, a milim siamte un a mullitsak hi. Pathianin huai a na zakin a heh a, Israelte a kih mahmah hi. Huchiin Shiloh biakbuk mihing laka a puanin koih a paisan a, a hatna salah a mansak a, a thupina melma khutah a mansak hi. A mite namsau kiangah a pia a, a gouluah ding tungah a heh ta hi. Meiin a tangvalte uh a kangmang a, a nungakte un kitenna a nei ta kei uhi. A siampute uh namsau a hihpukin a om ua, a meithaite uh sunna a bawl kei uhi. Huchilaiin mi ihmu khanglou bangin Pathian a khanglou ta a, mi hat uain ziaka kikou bangin a melmate a sat kik hi. Tangtawn minsiatna a lohsak ta hi. Huailou leng Joseph puanin a deih kei a, Ephraim nam leng a tel ta kei hi. Juda nam a tel zota a, a it Zion tang mah a inn siangthou vansangte bangin a lam a, tangtawn ading a hihkip leilung bangin. A sikha David a tel a, belam huang akipan a lakhia a, belampu noukaite zuihna akipanin a pi khia a, a mi Jakobte leh a gouluah ding Israelte vak dingin. Huchiin aman a lungtang uh a hoihna bang zelin amaute a vak a, a khut siamna in a pi ta hi.